My fellow brethren and sisters, daddies and mummies, uncles and aunties, everybody, junior brother, junior sister, everybody wey be say you don tune in right now to watch Better Talk. We say welcome to another very splufic and exciting episode of your favorite show wey be say once 8 p.m. don knack like this, you know say three beautiful angels, sometimes four, go knack on top your screen, be there, you know, showing you everything, talking the kind talk wey be say you know say, ah, these ones true true, na true dem talk, or I no too agree. The kind talk wey be say dey give you ginger to call in, send in your messages, because you have to chook mouth on top anything wey be say we dey talk. Of course, yes, indeed, na Better Talk be this. My name na Pelumi Buhari without the H. But be say I don sit down kajad ready as the able moderator for today, shining like the sun, because I don see say rainy season don dey come. So I don say, okay, oh, na me be the sun bringing in the heat. My fellow ladies, we all dey here. To my left, to my right, bunch of women surrounded on this stage, surrounded inside the couch. Wey be say dem dey sit down. Surrounded inside the Inside the couch. To my right and to my left, may I begin with Omoge Sweet 18. I want see if you go make mistake. She be like teacher. No, no. Teacher, don't teach me nonsense. You know say yesterday na Workers' Day. Na why she dey celebrate her own. Happy Workers' Day, Moyo. We no dey show together yesterday. No, na today you dey celebrate your own. Oh, okay. Good evening, ladies and gentlemen. How your day been go? Welcome to the show. My name na Moyo Farawe Ahmed. I no be your teacher for today o, but I just answer present. You worker for today. She be worker for today, answer present. And to my right, the lady in green. Yeah, I reserve mommy, sweet mommy vibes. You know say I don dey do the sugar mommy vibes. E go soon master me. Na because salary don enter now. But we here now, oga wife now dey practice. Spend your salary on me, baby. No. Good evening and welcome to Better Talk. You know say on this show we dey talk about everything wey concern fundamental woman rights, fundamental woman rights, and pikinmental woman rights. Any English wey I speak, just accept am like that. My name na Omo Clementina Ediong Seyene, but they like to call me Seyene, the last born. That is who I is. And I'm here marking present because I don ready to read all your WhatsApp messages. Because today's conversation is about to go down. Ta-na-na, indeed, it's about to go down. Today na today. Today na National Education Day. Na why you wear? Na why you dress like teacher? I talk am say no be flesh and blood tell me this thing. Na Teacher Chike, you watch Teacher Chike? No, I no watch am. Teacher Moyo now dey see. Na Teacher Moyo we know. Who be Teacher Chike? Ah, omo, you see, you don Teacher Chike. It's over you. Una know, make we go gbab small, small chickly break. But when we come back, no be only us get matter wey be say we wan talk. E be like say all the witchy witchy and the wizard wey be say dem dey all around, but they call themselves white witches. E get one thing wey be say dem don talk. We go hear wetin dem talk on top wetin dey. No go anywhere. This na Better Talk we dey come. Welcome back. Of course, na Better Talk be this. And na wetin dey happen for inside this our country, na im we wan come, you know, talk about today. As e don take be wey be say, you know, religious bodies dey wey be say dem dey talk their own, you know, Islamic body go come, dey talk their own, you know, Christian body go come, dey talk their own. This one now, all the witches and wizards, wey they call themselves white witches, say, you know, dem be for the progress of the society and for the good of the people, but they sha call themselves, you know, Witches and Wizard Association. They don come talk their own on top, you know, the inauguration ceremony wey be say go happen May 29th, you know, to bring in Tinubu and, you know, officially crown him, abi call him the president of Nigeria. So this one, na Nigerian witches and wizards, they don endorse Tinubu's inauguration. Na so the story be wey be say we wan take talk. Now, this one wey be say the White Witches Association, White Witches and Wizard Association of Nigeria, they don endorse, they don give their stamp, say yes, so this inauguration wey be say go happen May 29, say they don approve am. This one, they talk say, in fact, no be say they only approve am, but they don already provide 300, no be three, no be 30, 300 witches and wizards wey be say dem go dey to ensure say no arrow, no nothing, no harm whatsoever go come meet Tinubu for where im dey. Say, in fact, these ones dem dey wey be say dem dey pray say, you know, im go get good health. That's Bola Tinubu. Im go get good health and long life. They talk say, in fact, dem don already dey wey be say dem dey cleanse all the dirty dirty, all the everything wey be say dey inside, you know, Abuja, wey be say dem dey cleanse am. They talk say detox. For all of us wey dey drink detox tea, you know wetin dem talk say detox dey do. Ehen. Now this one, they don talk say they don go Abuja, go detox am, remove any form of anything wey be say go hinder or go stop Tinubu, say make e be good president. Say dem don go wash am comot so that, you know, that place go be very smooth and very nice for him to rule as the president. Now this one, their spokesperson, wey be say na Okue Oboy, na him talk say, this one wey be say we dey assure you say we welcome am as the, you know, back into the country. We all know say, you know, Tinubu travel. They talk say we dey welcome am and that, you know, we approve say na him be, you know, the president. And he come talk say we dey beg una, we dey urge una, everybody wey be say, you know, you dey support other political parties, say please o, Tinubu na the president, make you collect am like that. All this fighting, all this going to court, all this everything wey be say una dey do, no need to do it. Just accept like that for peace to reign. E talk say wetin Tinubu need right now, say na prayers of good health and long life from all of us Nigerians, so that im go deliver on the mandate wey be say e talk say renewed hope, you know, wey im don promise us say, you know, this im tenure go bring. Say na im wan go bring, you know, for a better life for all of us. Say make all of us dey pray for am. Na im, you know, all these witches and wizards don talk say make we do o. So no fighting, all this contesting, trying to go to court to contest the results. Say make we stop am. Instead, make we dey pray for good health and long life for our soon to be, you know, president-elect. Na im dem talk. So my ladies in the house. All the witchy witchy TikTok. No fit stop our love o. But you know those, before dem start to talk, no forget say, of course, now na the time wey be say you fit call in, send in your WhatsApp messages sharp sharp so that we go read am as e dey hot. Of course, our YouTube family, our YouTube community, we see you, we greet you, we salute una. Make sure say you no forget to comment so that we go read am sharp sharp as you dey drop am. Call in, the phone lines already dey on top your screen. You know that thing wey they dey do for TikTok? Hey, my God. Moderator ma. Hey. I wan just, you know say this whole thing, when I first see this story, I first laugh first. I dey read the story, come down. I come reach where they say we dey urge Nigerians, they dey urge you Nigerians, make una pray for the president-elect, make e for get good health and fit president us, leader us, plus do everything wey we wan do, do am well. So this prayer wey we wan pray, na white witches, and they talk say make we pray so. We dey pray in the name of who? So you go look for their email address. White witches. Question number one. Question number two. Inquiry at white witches and wizards. Question number two. .com. Question number two. They don release 300 witches and wizards wey go dey for. They go fly for broom. Wait now, you no let me. Why you dey collect word from my mouth? No vex, no vex, no vex. Wey go fly that day or wey go move that day for Abuja on the 29th of May? Are they gonna be there physically or spiritually? That's question number two. Question number three, this 300 na only president get, vice president call, they will give am like 150. And then when they don, see, all of us go dey all right. It's just the fact say they acknowledge say prayer na im dey work pass. They acknowledge say in everything wey you do, say make you pray. That's na why dem dey talk say make dem pray. So if they don detox finish, they no need to dey ask us to pray anymore now because they don already detox the environment. So therefore, they no really need Nigerians' prayers anymore because the place has been fortified. As the first, may I even tell you wetin they talk? They talk say even 2 months before the election, say Tinubu don win spiritually. In the spiritual election. Amazing. The manifestation in the physical. Mommy Precious dey wey be say she wan Amazing. add on top this matter wey be say we dey talk today. Hello, Mommy Precious. Hey, Buhari without the H. Mommy Precious. Hey, Kenyene. It is me in person. Mama. I dey fine, ma. Ah, they do now, now they shine. Thank So we get all these kind witches and wizards. When they fly, they go cleanse place for Tinubu. And bandits, they kill us every day for this country. They Hello? Hello? I bin wan, hello? Before you even discuss, I bin wan talk say abeg give you Na im dem get. Okay. They are powerless. They are powerless. That is all I have to say. Bye, my sister. Thank you. Thank you very much, Mommy Precious. I bin dey talk, no, sorry, sorry, Moyo. I bin wan talk say abeg give you call, 'cause I know the way this kind matter dey be us for body. Abeg, make we try as much as we can to carry home training follow body. Yeah. That is, make we no insult person. Yeah, make we dey very sensitive. Let's be very Understand? civil. Yeah. Make we dey sensitive to understand say na some people religion and belief be that. Yeah. Make we dey very understanding. Of which, these people ones, they don talk say white witch is different from red witches and black witches or something like that. They sha get category sha. So white witches na like the good ones wey be say you fit see them maybe as traditional worshippers and all those kind. Which one you be? Me? I be daughter of Zion. You know say now they talk white witches and wizard, abi? They don talk say those ones they be good wizard or witches, and they suppose dey heal and all that. Okay, but e be like say we get phone call, so make we just. Felix, all the way from Enugu. How Enugu be now? Felix, by now you suppose don know say you go turn down the volume of your TV if you wan call. Hi, Felix. Felix Nabida. No be Felix. Hello, Felix. You fit hear us, Felix? Ah, please, please. I don't know how many. If I be like say na every episode, we go record am, dey play am now. Say, please make sure say you turn down the volume of your TV set so that no dey listen to TV. Now, us wey dey on top your phone, make you dey call us, gist with us, make the conversation flow better. Abeg, na beg we beg una. But your listen, you're back to you. Hey, so they don talk say white witches and wizards, they suppose, you know, do good, heal people and all that. Though this picture wey me I dey see, e still dey look scary, because when you look the one of Gandalf, you look Harry Potter, you look all those kind of Lord of the Ring ones, the white wizard. No, make I just press on that one. Then moving on now, moving on now. Why I dey wonder why all of a sudden they get interest in one particular person. Yes, him be the incoming president. And this is the first time. This is the first time. So you wan tell me say they no care about Nigeria as a whole? Because Nigeria don dey get different issues wey dey for ground. Why they no come out? You understand? To come and fortify Nigerians. They are also Nigerians. You understand? So many issues, so many gbaru, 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 gbaru don dey happen for inside Nigeria. So why in particular this particular one come interest them? So you wan tell me say other presidents too, they don't deserve, you understand, the same fortification? Can I say they no deserve, the country no deserve the same fortification, Nigeria as a whole. Yeah, so before you add wetin you wan add, may we hear from co-host Nwa. Miriam! Good evening, sister. Good evening, Miriam. So we have witches in this country. Yeah, so white witches, We have a lot of bad roads. Their fellow witches are building aeroplane, building computer, building phones, using their witchcraft to do good things. This is what they want to use their own to do. So, Allah tells us, we are out there, we are all looking out for them. That day we will see them on TV now. Thank you very much. Thank you very much, Miriam. WhatsApp message. Yeah, I bin wan talk say maybe because say this particular election, so many drama dey around am. Na im make dem dey talk say, "Ah, you know what? Let's put our hand inside." You know they are good witches, so they dey intervene. So this is them actually intervening. Na the first election wey get drama be this. No, no, this one strong. This one gbas gbos well well. WhatsApp messages. On top WhatsApp, person say, "Good evening, my wonderful people. You all look beautiful." You know, that's what we do actually. He said, "The blood of Jesus." The blood of Jesus. He said, "You go well, oh." This, my brother, this thing wey you tell me I talk, I no fit talk am. He say Nigeria just need Baba God there. Na Austin from Ogun State, na he send that one. Another one for here say, "Good evening, lovely sisters. Anything that you don't get in the religious, in a righteous way, will never go well. And I believe God will answer the cry of his children one day. It's just patience that we need." Mercy from Abuja. Now we don get you, Mercy. Patience na im remain. My mother name na Patience, so we have all we need already in the country. Person say, "Good evening, my beautiful ladies. That the president-elect have to be very strong for the role in this country, because I don't know which one is white witches again. I pray for our new president. Make everywhere go well." Na Regina from Jos, na im send that one. And that one says, "Seyene, I no see you yesterday." But why? I was here. She didn't. How will you say you didn't see me? I can't dey wonder. As in which station? No, I'm always here for you, like 24/7, you know? He come talk say, he say, "Seni, I no see you yesterday because my television spoil." Oh, I went too far. I no read am well. Thank God you have fixed your television, but next time e spoil, check out on top Facebook and YouTube because we always dey there. He say, "I don buy new one now." Hallelujah! He say, "As I dey see you now, I don happy. The witches and wizard, they no dey relevant, abeg." Justice from na im dey speak so. And then another one for here talk say, "Better women, una good evening o. I dey speechless for this matter. I just wan greet Pelumi without the H, especially your smile dey always make me smile." Aww. He come talk say make una dey try dey create more time for WhatsApp user from Umo Clementina Village People, AKA Seyenes Village People. He can even spell your own name complete. We dey always try. You know, see wetin we do last week, wey be say for wetin dey happen, na only WhatsApp messages we open, you know, the phone lines for. So no, we dey always see una, we got una, we got your back. Na here I go talk. But you know, back to this white witches matter on top. I don't know why we say na this politics or this election period, because na from 2022, last year, na I don dey hear, 'cause you know, at first they come out talk say 2023 election, maybe, you know, Atiku's last something, something, something. Election, they come talk say, you know, say Osinbajo, they even warn am say make e no contest and all those things. So they just dey give warning, warning on top this election. Now I come dey wonder say, why they dey give instructions up and down? See, no be the only instruction. See me, I dey very, shey I go talk liberal minded, wey be say I understand say as far as you no dey harm anybody, you no dey hurt anybody, that which you wan practice, you are free to do it. But my own be say, why you go come keep quiet for crucial points? For example, I mean, so many things wey be say dey happen. Banditry, kidnapping up and down, insecurity, no light, no this, no that. I know say they go talk say we dey always talk about am, but even EndSARS, why we no see them come out, come, you know, talk say, okay, no, or come fortify Lekki toll gate. Fortify the country. And cleanse it and detox it. See, no. And detox Nigeria as a whole. Exactly. Pelumi, calm down. You see this our district, our, wetin they call am? This our light thingy wey dey fall every time. Oh God. Transformer? No, our pole? No be pole. Lightning? The high thunder? Transformer? Make I dey remember. Hello? I dey hear you, AKA is calling from Yaba, Aka. Aka, Aka Jehovah. Yeah, yeah. This one wey they talk, witches and wizards, yeah? Yeah. Let me ask question. Hello, can you hear me? We dey hear you. They say, yes, yes. Turn down the volume of your TV. No be your TV make you listen to. Listen to us wey dey on top your phone so that you go hear us better. Okay. Okay. If they say Alhaji dey go Mecca, eh? That is Muslim. Muslim dey go Mecca. Yes. Turn down the volume of your TV, Aka, now. No do this to us. We want hear wetin you wan talk. You can't pay attention to the TV and still pay attention to your phone. Choose one. Oh. Aka. Thank you very much. Na national grid now I wan talk about. When our national grid dey collapse, dey fall down, dey do this, the national grid, e dey do like person wey dey under anointing, wey go fall, dey pray fall down and die, fall down and die. Why those, sorry, why this our honorable white witches no intervene? National say we dey in darkness. National grid too far. Where flood dey send people comot for their houses during rainy season last year, wey be say so many people dey displaced. Why dem no come cleanse the land or hold the rain or so? I no understand. I'm just very, why be say na politics or election? Ice, ma, please, can I? Please. WhatsApp. WhatsApp. Good evening, my beautiful women. Seyene, you look good. Auntie Blessing, so you fine like this. You didn't aware of it. Color is showing. He say, my own for this matter be say, make we commit everything in the hands of God, because na only God fit take perfect control. Another one say, good evening, ladies. Just to add to the White Witches group, starting to talk since 2015, they also make yearly predictions. Okay, maybe na this one na im really come outside because say it got to do with the coming inauguration, where they wan swear in our president-elect. Na im make everybody dey raise eyebrows. Then another person say, "Good evening, my beautiful people. How una dey? Abeg, make una no disturb una sef. Na God na im get the final say. I love una, my beautiful women." One more, please. One more, one last one. Good evening, my better women. President-elect Tinubu na their personal person. That's na why dem dey im back. Our God is watching. Osaro all the way from Ikorodu, na im send that one. Yes, so our God is watching. Last, last, everything wey we say we go do, we don commit am into the hands of God. Now, we don do all that we suppose do or all that we fit do. Na im be say we go out, we vote. Now, whatever happens, we just leave it in the hands of God, and hopefully, the people wey be say we don elect, dem go do the things wey be say dem promise say dem go do in their manifesto and everything. On that note, we dey leave the witches, white witches and wizards, because dem talk say all of them no be the same. We dey leave white witches and wizards. We dey come back to we regular, normal human beings stroke civilians, and the kind name wey be say we dey call ourselves. No go anywhere, na Better Talk be this. We dey come back. Welcome back. Na Better Talk be this. You don go call your neighbors, you don go call your friend, make dem tune in, make dem watch this sweet show wey be say you know say dey totori you every time wey be say you watch am. If you never do that one, just as you dey watch us, like, just dey use one eye, use your phone, call everybody, say make dem come. On that note, we wan enter the main topic of today, wey be say we wan talk about the names wey be say you and I dey bear, the names wey be say we dey give our pikin, the names wey be say, you know, we dey always, you know, when you don get belle, wey be say you wan call, "Ah, my child's name," wetin dey influence that name, wetin be the funniest names wey be say you don hear. Na all those things wey be say we dey talk about today, because we know say, you know, when it comes to name, especially for here in this our country, everybody dey always dey very particular. Na now wey be say all these new age moms, like dem dey call them, na im dem go dey give their pikin Jaden, Jason, you know, this one, that one. But before, we know the kind names wey be say dem go give us: Oluwamayowa, Oluwa this, Oluwa that, Ogene Ejiro, all, you know, different, different kind names. But we also don get people wey be say dey give people name wey be say you go come wonder say, "Ah, ah, why?" For example, I don hear say some people wey say na for Ijaw or something, say they call the person, say, "Our uncle," and the name be Slippers. Some people talk say, you know, we don see "Thank God," "Progress," "It shall be well," this one, that one, different, different, different. I will laugh at last. "I will laugh at last." I don't know how you want shorten that one. "I will" or "Laugh at last" or "At last." I don't know how you go shorten that kind of "last" or "last, last." I don't know how they go shorten those kind names. But you know those very funny, funny names wey be say you don hear. So we dey talk about names in general today. The kind names wey be say we dey give our pikin, the kind names wey be say our parents don already give us. Say names, shey dem suppose get strong meaning behind them? In fact, make I no too talk too much. E get one video wey be say I wan play right now. Make I play am like this. Make you see where we dey come from, the angle wey be say we dey come from. We go come go on top social media, go see the kind things wey be say we handpick come to present this matter to you. Make we discuss, make you chook mouth on top am. Make we watch the video. These are funny names that I hear, and I'm like, how will a woman bear a child for 9 months and then decide to name that child these names? Number one on this list, Praise the Lord. That is, you decide to name your child Praise the Lord. Hallelujah. The one that kills me is Hosanna. Hosanna? Don't even get me started with Thank God. Somebody's name is Thank God. Another name on this list is Tomorrow. Hey, Oluwa, wow. Ah, one of the names I cannot fathom in this life is Immaculata. What in God? Immaculata? What is Gertrude? Please help me. I need understanding. What really is Gertrude? Only recently I heard somebody call somebody Righteousness. Righteousness. And you also name your child Holiness. Do you want to be more holy than the Holy Spirit? Only days ago on my street, I saw two kids playing. One was calling the other one Coincidence. I'm sorry. Coincidence was replying, "Oh, interesting. What is it?" No be coincidence say dem name their pikin Coincidence. Na wetin happen wey be say the pikin come out. Na why even some people, before they even name the pikin, dem go look at, you know, the kind certain things wey be say dey happen for inside, you know, the kind things wey be say dey happen, the situation surrounding how dem born that pikin before they name them. Now, this one na Bunmi Laditan, wey be say she be writer and mom behind Honest Toddlers Mom Twitter feed. So she dey on top Twitter. Now she come and come talk say, omo, all these name things, I just dey think. E got me thinking, say, what you think e go be like if parents dey name their kids based on the reason wey be say dem get them? For example, my own son, the one go be forgotten birth control pill. 'Cause na wetin happen, na the reason why be say I born am. Another one go be, my kid needs a sibling. Another one go be, this will fix my marriage. Na im be the names. If you dey name them around different, different reasons. I mean, so many reasons wey be say people dey give their names. So first of all, may I ask my ladies in the house, don't forget say you fit call in, send me your WhatsApp messages. Sharp, sharp, oh, so that we go read them. For those wey talk say we dey neglect WhatsApp people, you dey send them on time? Na here I go ask you. Moyo, wetin be the funniest names wey be say you don hear on top this name matter? Ah, dey plenty o. I don hear John Drinkwater. I don hear Rivers of Joy. I don hear Wonder. In short, Miracle. I don hear so many names, sha. You understand? As, of course, foreign name too sef dey there. We don hear Bush, we don hear Stone. Even for Nigeria sef, I know person wey be Stone. Make I just leave him first name. His surname abi him first name? His surname. No, his surname na Stone. You understand? But I don hear Rivers of Joy. I don hear person wey he say him name na Number One. So many things wey I don hear. So I always be the first and not the last. But you know say, in as much as this name dey ring to our ear like say, you know, e dey funny, make we know say name na part of our identity, and e get its own connection, spiritual connection, you understand, with Baba God. And name dey impact in people's life. So e dey good to give your pikin good, meaningful names. But sometimes, if e get some particular situations, now that Rivers of Joy now, for example, now maybe the mama don cry, cry me a river, say she never born pikin. I just dey assume o. Rivers of living water. Of joy, say, ah, my joy go dey flow. You understand? So different reasons dey. So we not suppose, you know, dey wonder. We just suppose respect the decisions of the parents on the reason why they name that child that particular one, 'cause we no understand the depth or wetin they go through. Why they name you Moyo? Me, Moyosore Oluwa, make I call am in full. Yeah, I rejoice with God's gift. Why they give the name? Before she I rejoice with God's gift. So then they rejoice. They dey happy. Seyene, you know say you no suppose go that place because your name Seyene. Today you go explain the meaning of that name Seyene. But when we hear wetin Solomon get to talk on top this matter, because Seyene talk about her name. Seyene, Solomon. Solo. Solo from Mount Grande. Solomon. Hi, Good evening. Good evening. First time caller. Hey. Welcome, welcome, welcome. Why they give you Solomon? Why is as Solomon? Why is as King Solomon? You know why they name you Solomon? Good evening, ma. Good evening, sir. Chook mouth. Oh. Turn down the volume, Solomon. Please, please. Solomon, you know they act like your namesake o. If we dey hear your TV inside wetin you dey talk, we go just cut the call o, because we need to hear you loud and clear. We need the conversation. Make e dey flow as say you dey here dey talk with us. So, Seyene, may I ask wetin? Explain yourself. My name? Seyene. My name na Ediong Seyene. So I get my name. I don't know whether since my parents' name dey very short, they come give me and my brother long, long name. My mother na Ime, my father na Omo. You get very simple. Four letter words. Straight to the point. Umo, Ime, guess my name. Ediong Clementina Ediong Seyene. So it's together? No, Clementina is like my first name. That's like my government name. So Ediong Seyene na like my house name. Wey dem dey call me for house. Ediong Seyene means you bless what you have. Wetin you get, na you go take care of, na you go pamper. That's why I'm like, soft girl life. Oga wife. We get another caller wey dey on top the line. Hello. Hi, Rachel. Hi, Rachel. Hello. Hello. Better women. Better Rachel. How una dey? We dey kajad. How you sef dey? I dey fine. Okay. Like all these names sef wey we dey talk about, understand? Like I just born now, my baby name is Chelsea. Ah, Chelsea. Yes. Why you give her Chelsea? Some people don't know the meaning of Chelsea. Okay. You understand? We all feel say na football club. Chelsea mean heaven, a place of rest. That is the meaning, and a female name. And some people no know. They just dey abuse am. If they say Manchester nko, but her name is Chelsea, and she's very beautiful. Yes, her name is fine. Thank you. Thank you. I like Well done for una, well done for una show, una dey try. Thank you, thank you, thank you. Buhari without the H. Ma. They try, they try. Thank you, thank you, thank you. So wetin I wan talk about today? I remember Cowries and Mercedes. Cowries and Mercedes. Girls. I know Mercedes, but Cowries. See, there is always a story behind every name. Yeah. Na wetin I believe. So I no dey laugh people. I no dey laugh when I hear person name because I know say before they give you this name, there was something. The only one wey I no understand na the one for my language, Utrefon. That is na the end. Your end na im go better. Why you dey wait till the end of my life before e go better for me? Beginning and end go better. Please, we get Churchill. Hi, Churchill. Line. Churchill. Yeah. Welcome. Nothing dey happen. Nothing dey happen. Some people don talk about your name before. Many people never say anything bad o. Wetin be the meaning of your name? My name na one British soldier in history. Me fight. Wey fight? For, yes. Okay. For human rights, sha. Oh. Okay. So you sef dey fight for human rights like your namesake? Abi you just bear the name? He dey fight EH for short. Pikin rights. Yes, na Winston Churchill we dey talk of. Yes. Okay. Oh. So na just your name you wan talk? I mean, wetin you see? So you go dey great like am. This whole matter and everything. If you dey pick, you know, your pikin name, how you go select am? Any English name as e sweet? Abi you go look for meaningful ones? I just say na. Churchill. Churchill, thank you very much, Churchill. You no dey fight for our rights. Apart from say they dey get circumstances wey surround the pregnancy, wey dey make them give their children such names. Sometimes too, they dey name their children after person wey they respect. Like my brother was actually named after, or my brother is named after a pastor, like a reverend in my church back in Uyo, Reverend Joshua Clopas. So the man name na Joshua. If im papa name na Clopas, but my mother now carry both the name and the surname join together, give the boy. And when my brother come enter primary school, he come dey call am slippers. Na im make now if you ask am say, "What's your name?" He go say, "My name is Josh." I say, "What happened to the clipper?" What happened to the clippers behind? You know, speaking of that, even for me as well, you know, say the full name, my full name na Oluwapelumi. But people just dey call am Oluwapelumi. God is with me. And na because of the kind, I think, labor wey be say my mama enter. So it's like, ah, no, true, true. So no, the doctors, na the doctors talk say, "Ah, madam, with this kind pregnancy, labor wey be say you enter, true, true, God is with you." Na she just talk say, That's Emmanuel. Yes. Emanuela. God is with me. Miriam wey dey with me. Hello, co-host. Welcome. My name is Kainuwa Dashen Allah. Eh? What does it mean? It means the lily of the sea is the shade of God. Nobody plants it. Oh, that's deep. That's very deep. And it's the same meaning that Mariam is. Okay. Then my children, I name them according to the situation I give birth to them. I will look for the English name that will correspond with what happened. I have a Michelle in my house, I have a Michael, and I have other names in my house. But my neighbor here, next door, one of her daughter is Zion, the other one is Hallelujah. She's pregnant now, we are expecting Bible. In my daughter's class, in one of my daughter's class, We have a girl called Egg. That's my daughter's best friend. Her name is Egg. Egg, EGG. Egg wey dem dey break. EGG. Akwa, kwai, egg. Like kwai. Yes. Why? Egg, is it egg of the Lord, abi? Egg of life. Only egg. Easter egg. We have another girl in that same school. Her name is Flower. I've heard Flower. Flower. Then we have another one. What was that girl's name again? Messenger, be message. That message. WhatsApp. Oh my goodness. Thank you very much, Miriam. God, I dey cry. At least I understand if person dey name person Apple, like maybe apple of God's eye. So for short, na Apple. But you know say na now we dey hear funny names pass. Yeah, but so my issue be say all these ones wey be say we dey talk funny because maybe they no get, you know, Nigerian traditional meaning. You know, like wetin Chelsea talk, I no feel say make we always dey look down on am, say, oh, na foreign name or e dey very funny, because most of these things, e dey actually the type of fans wey Chelsea e dey get the type of Chelsea fans. No, e dey get meaning. For example, me now, the name wey I wan name my pikin, I don already get am, and na Greek name or something wey be say I just My name is actually my English name. Abeg, you know, una no know the guy wey be John Drinkwater. Explain that one to me. Drinkwater na footballer. He dey drink water as he dey play football. No, but my own name, my Clementina. Clementina means merciful. Is Latin origin, and it's actually a Catholic name. Sometimes if I tell people say my name na Clementina, they say, "Are you Catholic?" I say, "Me wey I dey here so, I no know why they give me that name, but it actually means merciful." But na only my house name, which is Ediong Senana, that one na im get a story around it. My sister, when my sister was pregnant for her twins, because of say she wait for 6 years before she born them, and she come born boy and girl, she come name am Victor and Victory. Me, I dey call them terms and conditions. Conditions. That would happen. But you know, maybe even go back to, you know, research and everything wey be say dem talk. So now research actually talk say, you know, the kind names wey be say we dey name our pikin, the kind names wey be say we dey bear, wey we dey carry. So they actually, na studies, oh, this one na scientific, no be say, you know, Bible talk am. This one na scientific, even though say, you know, we don see so many things for, you know, religious books as well. So e talk say the kind name wey be say you dey bear get the potential to influence your behavior, your physical appearance, your career path wey be say you go go, your life choices, your popularity, and how others go perceive you, how others go treat you, and the kind things wey be say others go dey expect from you. So now they talk say, okay, even the name, oh, name carry power. Now for this kind thing, I know say even some kind names wey be say if we bring am down to here, some kind names dey wey be say we don already associate am to certain things. Like if you hear Femi, say a guy dey bear Femi. I don't need to talk too much. You don't see the, in fact, the reaction wey be say you Emeka, Emekus. The kind reaction. Oh, wait oh, wait oh. Wetin Femi mean? Femi. Obafemi. Femi. The king loves me. So na why you love? Na im make dem The king love me because my brother name na Obafemi, and he was named after the great Obafemi Awolowo. Who? Which person be Femi? My brother. I get WhatsApp message, abeg. You read WhatsApp message so that people go answer these ones. So now we dey talk say, you know, even Nigerians, everybody, even victory, righteousness, holiness, those kind things, they talk say e dey influence. So you actually believe rapture, revelation ni. So you actually believe say the name wey be say science don talk you, but you sure you believe say the name wey be say you dey bear, e fit influence the kind pikin wey be say you go get? Because some people talk say people wey dey bear holiness or righteousness, they no dey holy, they no dey righteous. And even this picture wey be say we see on top, you know, social media talk say, you know, in America, you go see names like Bush and Stone, and those ones dem dey progress in life. But if you now come to Nigeria, you go see say person wey im name na Favour, e dey struggle to feed. Blessing is begging for data. Wisdom no get sense. This life. So you don see the different sides. Wetin you believe on top the names and wetin the names dey do for person. This thing fit be true because for my full life, I never see Lucifer. I never see Jezebel. I never see Nebuchadnezzar. Wetin dey happen to those names? Why Christians no dey give their children those names? Where they dey? I never see. You don see Jezebel before? Don see Me, I never see Jezebel. I never see Judas. I've seen Judas. You've seen Judas? I've seen Judas. We need to catch am. Read WhatsApp messages. Good evening, my beautiful ladies. I was born on Christmas Day. I was named Christiana. I have heard names like Mutuwa, which is death. Ah, why they go name person Death? That's not even funny at all. This one say he send me picture sef. Ah, see how you fine. Na wow. The scope. Na woman. Okay. Eddie from Port Harcourt. I love good and English names. My children are Increase. Also, that's Increase. Increase. Oh, Awesome, Vivian and Prize. That's prize, so like the price for this thing, like gift, yeah. Like how much this one cost? When you prize, like, I want to give you a prize. Oh. Yeah. Prize, yeah, okay. PRIZE, yeah. He said, "My regards to Ediong Seyene in the studio." Hello. And the other person for here still talk say, "Ah, Wasaipu should calm down now. Auntie that is calling me, see, you are so beautiful. I can tell you that." Good evening, my beautiful ladies. I am Letitia, messaging from Abuja. Pelumi, you are so beautiful. Auntie Blessing, all of you are so beautiful. My name is Letitia because I brought joy into the family. My mom almost died. Oh, sorry about that. While she was having my birth, while she was giving birth to me, sorry. And since she survived, she named me Letitia, which brought joy into the family. Good evening, my beautiful lady. I don't know say Letitia means joy o. I just feel say na foreign name or all this kind. You can't even talk say when I was in pre-nursery, my friend's name was Shu. That's Shu Bata. Bata. Up till today. Up till today, it still dey shock me. Another one still talk say, "My beautiful ladies, so that good evening, oh. My name is Dinchi, meaning thank God for joy." That one dey come from somebody, Dinchi, all the way from Jos. But Jos people, they get all those Kwampan, Yes. Mamve. You remind, there's one girl, her name na Nanret. I loved, at first when I hear the name, I said, "Ah, you be Egyptian." Yeah, they have, No, ah, the name is so they have very unique names. Aye. My Nigerian parents go name their children British name. Abi name don finish for Nigeria? I wonder. It depends actually, but me actually like language name very well, like all those native names. I love them. Sweet for mouth. Names to Africans have great impact, unlike the whites. This started from the Bible days. Rachel was barren, and then Leah bear children for Jacob and used the name to mock her sister slash mate. So from memorial days for Africans, it is of great importance. Meaning, you dey try talk say names really get impact for Africans, especially Nigerians, actually. Good evening, ma. My brother's name is Eskelebe, Tiolebe. My brother's name is Esubufo, which means we are serving stones in our family before. But when we were born again, Opeyemi na im come be im name now. Na Opeyemi from Ikorodu, na im send that one. Ah, ah, wait, people are really versing WhatsApp people. Ah, ah, messages. Read like two, three more. Okay, names no just be for our identity o, but e still get a lot of spiritual meanings to our lives. There are more to names, sha, just like my own name. Your name na Clementina, Sayenes village people. Beautiful ladies, una dey shine o. You say una dey shine, shine today. That is it, like a diamond in the sky. That's what we are. New us. Golden sisters. It's salary just enter. So now, oga, na big man life now we dey live now. From 2 weeks time, everything Our clothes go change. He said the matter wey dey for ground about which, we don already pass this one now. Witches and wizard matter, we don pass. Wetin even make dem dey call them witches and wizards sef? E reach make person ask. Still on top WhatsApp, person say, "Seyene, my love, thanks for pronouncing my name right. You don't need to read it. It is, ah, stop it, I'm shy." One more message. I'll tell you later. One more message. Okay, I go need comedian Pelumi to pronounce my name. Moyolistic, no help am o. I need to laugh small. Yeah, let me see. I'll give you the name. The one wey dem bold. Make I see. Ah, ah, I'm a Yoruba girl. This one na ọ̀nà ọpẹ́ mi pọ̀ lọ́dọ̀ babalan, eh? Wait, I don't. It's about to go down. Ọ̀nà pẹ́ mi pọ̀ lọ́dọ̀ Baba Aláàánú. Ah, omo, your name long. Why you feel am for WAEC? So it's ọ̀nà pẹ́ mi pọ̀. That's Moyo, translate it. Don't give me again. Shebi you no wan give me before. We get another caller wey dey on top the line. Hello. They say make I no help you. No expo. Hello, welcome on top Better Talk. Yes, una good evening. I promise. Good evening. Hi, promise. Yes, una good evening. Good evening. Yeah, promise us something. Promise us the meaning of your name. Okay, my own real name is Emmanuel. Okay, God. So where Promise come from? Promise na my surname. Oh. Yes. So why you come like your surname pass your own name? I can't do 419 with this now. You dey do 419. With this, Promise, please, chook mouth on top the matter. You don carry us go where we no know. See, this name matter, of a truth. Like, I get one cousin wey be say their surname na Abeokuta. The Abeokuta, that is, the dad say dem born am from Abeokuta. So the father decide to, they're from Bayelsa. So the father decide to name am Abeokuta. Eh? So the name dey funny, I no go lie you. So some people, like mostly Bayelsa people, anywhere where they settle down, they must give pikin. Maybe na Lagos, they will say Lagos. If na Osun, they will call Osun. So na so most of them, part of their names, they go. But for my own name, Emmanuel, God with us. And as the situation around, so they know say God really dey with them when the time. So now they just decide to name me that Emmanuel. So I see the, but funny, funny names dem sha. Ah, funny names dey o. But everybody, like the one I first talk, no name wey come without ordinary, reason, yes. So it depends the situation on ground. Like for me now, if me, I born my pikin, I know the kind sweet name I will give the person. Understand? And no matter the circumstances. Give us expo now, tell us. Give us expo. Yeah, good night. Thank you very much, Promise. Moyo, you know, I want to ask you some. Okay, you want? Oh, yeah. If pikin come get name wey no really correlate well with him destiny, you feel say make you change the name? Like, for example, now, no come for me, something like Ogun. You know say now maybe you don believe say you don born again and all that. And Ogun means, you know, God of iron, like all those deity period and all that. You feel say you suppose dey able to change am without thinking twice? I dropped my family name. Like my family name. My family name is Inyang, and Inyang means ocean. Because for my village, they get this water, Inyang Atakpo. E be like there's a deity there where they dey worship. So when I wan write my WAEC, I come find out say my name na Inyang, and that was like the only opportunity for me to change it. So I dropped it. So I don't bear that name. My brother doesn't. My mother doesn't. Only my father alone. Then we move and say, "Na your papa name. Carry am dey go. We are not interested." So if you find out that there is something wrong with the name, you can pray about it, and then you drop it, and then just cut it off, because names really get strong spiritual meanings and e get strong spiritual impact for our lives. So my parting shots, baby. What I want to say is that make you respect people names, because e get people wey be say if dem tell person their name, like you go tell person say, "Oh, my name," like my younger brother, for instance, his name na Joshua Clopas, and people go come dey call am Slippers. You go see dem go stop to dey laugh people names. You no know the reason why they give them those names. Names dey very, very powerful. And if you be parents out there, you never get your own children and you wan give them names, please give them names wey be say go bring betterness for inside their life. No be names wey be say they go dey shame to tell people, or when they don grow, come get sense, they wan abandon the name, pick the one wey suit them. And for those people wey be say their name na Njoku, they come call Lagos, come say, "My name is NJ for short." Don't worry, rapture go soon come. My name na Seyene the last born. Why you dey laugh? It's above me. Moyo, please. Sharp, sharp. We say, you know say our name na our identity, especially if you dey bear all this native cultural name, make you dey proud of am. Na why you see say me, I dey bear Moyo Sore, you know, I no go give myself one swagalicious English name. Just dey. Omoge Sweet 18. But continue. AKA, I no change my name. Oh, tell me. All right, just make sure say you think about am, you pray about am, because name dey also get impact in a kind of way. You know, dem don talk say the physical and the spiritual get connection together. My name na Moyo Farawe Ahmed. Till next time, thank you for joining. Thank you. Thank you, Moyo. Thank you. So many things wey be say people don believe or people don talk on top this name. You know, I get a friend wey be say her name na Ifabunmi because, you know, the kind God wey be say dem dey worship, you know, for her family. And she, when she grew up, she later changed am to Olabunmi or Oluwabunmi or something. So, I mean, it depends on you. No let another person influence the kind decisions wey be say you go wan make. And, you know, some people don already talk say calling a name like say you dey prophesy on top the child life, as every time you dey call am, like say you dey prophesy. So your belief, whichever belief wey be say you have, use am, activate am, and no let anyone intimidate you on the kind name wey be say you like, wey be say you wan name your pikin, or even give yourself for short. My name na Oluwapelumi Buhari without the H. But please, I have to say this before, my surname na Shitu. Now imagine the kind things wey be say dem do to me for secondary school, because they say the short form of Shitu is. We go close the show like that. Thank you for watching Better Talk. Make sure say next tomorrow, Thursday, you tune in again with your three angels wey be say we go grace your screens. And you know, the kind topic wey be say we go bring, you no go wan miss am. Of course, GMNS dey tomorrow morning, and as e dey hot today in the evening as well. So no miss any show wey be say we dey bring your way, because we always get your interest at heart. Na wetin I go just talk, and na for there I go just land. Thank you for watching. We love you. Mwah, mwah, mwah. Yes, a good name is better than silver or gold. Thank you. Now you remember. Now I remember. Bye bye. Good night, guys.